Mae'n y math yna o ddiwrnod lle dim make-up ddim yn neud beth fi ddeitha fe wneud, a di gwallt fi just... Enw fi ydy Llion Haran. A heddiw ar rhifin rhif 7 y Fashion Moment, dwi edrych ar y llu o outfits absolutely amazing a rhai not so amazing. O ar y carpad coch yn Cannes Film Festival. A dwi yn cychwyn efo absolute favourite outfit fi o Cannes Film Festival ydy hwn gan Victoria Beckham. Edrych mor cool. A wedyn gallu Blake Lively. Not only wedi gwisgo absolutely stunning Cinderella type dress. Hashtag Princess Gold. Mae hefyd wedi gwisgo hwn. A mae hi'n disgwyl babi, so chi'n gallu gweld chdi bach o bump. Which sy'n really sad achos os o'n i'n gwisgo ffrog ma rwan, pan dwi ddim yn feichiog, sy'n edrych un ar y peth. Sut mae hynny'n ei sens? A mae'r ffrog ma gyda Tisha Poli, mae'n edrych fel absolute amazing fruit smoothie, a mae'n edrych mor cool. A dwi'n 90% sure bod o'n smelio fel bloda. A heb anghofio'r dynion, Ryan Gosling. Dyna fo, bod ddigon o fyddegesau, rhifyn rhif 7 o Fashion Minute ar y ben. Os ydych chi ar y mog, llionharad.cymru i chweld favourite outfits fi i gyd o Cannes Film Festival, achos di munud ddim yn ddigon i siarad amdano fe gyd. Dwi'n dall ydi fideos fi ddim yn para munud o gwbl. Banana.